Asal muasal Seni Wajii dari mana sih, Kong, aslinya? Dari langsung dari gelang apa kayak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di video kemarin kita dari channel Bambu Larangan bersilaturahmi ke perguruan sepak goler. Nah, di video kali ini saudara, saya bersilaturahmi lagi nih ke perguruan Sanggar GI. Iya. Tonton terus dan ikutin terus channel Bambu Larangan. Tapi jangan lupa saudara subscribe dan juga tekan tombol loncengnya agar saudara tidak ketinggalan video-video yang terbaru dari channel Bambu Larangan. Nah, saudara, langsung aja kita bertanya dulu ya ke Om GI ya, bagaimana selanjutnya. Kemarin kan langkah tiganya, nah sekarang selanjutnya langkah 4. Nah, kita tanya. Assalamualaikum, Kong. Waalaikumsalam. Nah, jadi begini, Kong, ya, ini saya bersilaturahmi lagi nih ke perguruan Sanggar GI ini ya, Kong. Nah, jadi Kong, dalam silaturahmi ini ya kami ingin melestarikan kebudayaan seni pukul Betawi ya. Ya. Jadi Kong, kemarin kan langkah 3 nih, Kong nih. Nah, sekarang langkah 4 ya, Kong ya? Ya, dari langkah 3 untuk selanjutnya buat ke langkah 4. Nah, jadi saudara, nah, kemarin kan nggak ada anak muridnya. Ya, nah sekarang di sini ada anak muridnya. Ya, dua dengan abang siapa? Bang Aris. Bang Aris. Ya, nah, yang ini bang siapa? Bang Pais. Bang Pais. Nah, jadi saudara, di silaturahmi yang kedua ini ya di Sanggar GI ini kita akan melihat langkah 4 dan dari kelanjutan episode yang kemarin. Ini, nah mau kemana tuh? Bang. Nah. Stop. Oh. Tuh. Oh, dipegat terus ya? Nah. Nah. Stop. Tuh. Stop. Stop. Tuh. Yang kemarin yang pertama itu di Sanggar GI. Nah, oke, saudara, ya, kita langsung aja nih. Ya, bagaimana sih kelanjutannya langkah 4 itu ya, apa manfaat dan kegunaannya dari langkah 4 di perguruan Sanggar GI ini ya. Oke, langsung aja nih ya. Kong, maaf ya, Kong ya. Hah? Boleh kan nih, Kong, saya ngeliat langkahnya, Kong? Oh, jadi mau ngeliat langkah 4? Iya, langkah 4. Ya. Ya. Ya, ini sama Bang siapa tadi? Bang Aris. Bang Aris, ya, sama Bang Pais. Ya. Jadi ya, ya kan saya ada anak murid termasuk dua, ya kan, yang sudah percayain ya kan, dia udah termasuk bisa langkah 4 dan langkah 5. Iya, iya. Ya. Dan oh, jadi kok langkah 4 sama langkah 5-nya? Nah, sama langkah 5. Oh. Ini kenapa bertahap ya? Bertahap di antara langkah 3 kemarin saya udah jalanin, dengan sekarang selanjutnya buat istilahnya anak murid yang jalanin. Iya, iya. Ya kan? Sekarang saya kasih contoh dengan peragaan antara praktek mukul dan pegatnya. Oh, jadi ada memperagakan praktek pukul dan pegatnya. Nah. Boleh langsung bisa kita gerakin, Kong nih. Oh, boleh. Ya, siap, masalahnya biar supaya penonton-penonton yang ada di rumah ya kan, maupun di mana aja ya, ya pasti sih, saya juga penasaran, Kong. Ya, ya. Penonton juga penasaran yang pastinya. Iya. Gitu. Boleh, Kong? Boleh. Makasih nih, makasih. Oke, saudara. Ya. Kita mau lihat langkah 4-nya. Bagaimana sih langkah 4 dari Seliwa Ji ini? Ya. Bang, coba Bang ya. Wih, ini kayaknya Bagus banget saudara ya, langkah 4-nya ya, belum langkah 5-nya, kalau langkah 5 nanti ya. Nah jadi saudara, langkah 4 kayaknya sangat menarik banget nih kalau menurut saya ya, sangat bagus banget langkah 4-nya ya. Jadi dia dan begini tadi bang ya, begini bang ya, iya. Gini, ini begini ya. Iya. Nah ini buat apa bang ya? Kalau begini ini kesini ini buat apa bang? Nah ini buat apa kong kalau begini kong? Itu fungsinya untuk ya. Buat bunuh. Oh buat bunuh. Nah bunuh antara pegat ya. Fungsinya. Iya. Di antaranya langkah 4 ini seolah-olah lawan kita ini ada permainan. Iya. Ya kan? Untuk berjadi ada mainan. Iya. Kita pakai antara bunuh atau pegat. Oh jadi dinamain apa kong? Nah itu bunuh, antara bunuh pegat ya kan? Oh. Nah itu bunuh pegat. Jadi begitu. Nah, iya. Lalu langkah 3 tuh umumnya pada dasarnya orang itu nggak punya permainan, ya kan? Lalu lari ke langkah 4, pada dasar itu orang berarti punya permainan. Nah, kita harus bisa bunuhnya atau bisa pekatnya. Gitu. Nah. Tuh, saudara, iya. Kalau menurut saya tadi langkah 4-nya, wih, sangat bagus banget, iya, sangat menarik. Kayaknya kalau saya perhatiin dari gerakannya, dia ambilan kaki-kakinya atau tangannya itu susah dipegang, iya susah dipegang. Jangankan kalau dipegang dia nggak mau, yang pasti dicopot terus. Iya. Nah, kong, langkah 5-nya, boleh nggak kong langkah 5-nya kong? Ditunjukin juga kong langkah. Oh, lanjut langkah 5. Iya langkah 5-nya. Silakan itu. Biar saudara-saudara juga yang ada di rumah ya kan maupun di mana aja berada, jadi biar nggak penasaran. Ya, saya juga penasaran banget ini langkah 5-nya gitu. Kongnya langkah 5 ya. Silakan. Dengan abang siapa tadi? Bang Aris. Oke Bang Aris. Bang Aris langkahnya Bang Aris. Cabut lagi masuk tengah. Iya. Jadi bawah. Di bawah. Ya. Tendang. Agak kesana. Ya, habis itu. Cakep banget saudara. Ya, cakep banget. Ya, dari perguruan Sanggar GI. Ya, wih, sangat bagus banget. Dari mulai langkahnya langkah 4, langkah 5-nya, 5 habis nih. Bagus banget. Nah, Kong, saya pengen tahu nih Kong, dari langkah 4 sampai langkah 5 itu manfaat dan kegunaannya kayaknya kalau menurut saya sih kayaknya sangat bagus banget. Nah, itu bisa gak Kong kira-kira Kong? Oh, ya. bisa. Untuk perhatikan langkah 4 dulu ya. Langkah 4 untuk jalannya dikatakan bunuh. Oh, ngebunuh. Nah, bunuh. Ini kenal orang punya permainan ya kan? Iya. Kita pukul diambil lagi itu ada bunuhnya. Oh. Dan itu ada pegatnya. Kan gitu. Boleh gak Kong kalau saya minta praktekin? Iya. Ya boleh aja. Nah, saudara, kita praktekin nih. Ya, kita praktekin bagaimana di langkah 4 dan langkah 5 ini cara pengambilannya, cara ngebunuhnya gimana? Iya. Oke, Bang, kita mau nunjukin Bang gimana? Bisa gak Bang kira-kira Bang? Boleh, bisa. Oh, mantap. Burung. Kok? Lalu. Ya. Tuh. Wih. Saudara. Parah, mantep banget saudara. Iya. Ini belum selesai nih Bang, berarti Bang. Belum. Oh belum selesai. Iya. Kayaknya menurut saya bagus banget ya saudara. Iya. Kalau menurut saya, jadi ini langkah ke sini diambil lagi, jadi saling dorong. Nggak mau yang namanya kepegang, nggak mau yang namanya kebeset. Iya, begitu. Jadi dia ada langkah-langkah yang mematikan langkah tersebut. Iya, begitu. Jadi langkah pegat ya. Nah, iya. Kong, iya langkah pegatnya. Nah, sekarang kita terusin lagi nih, Saya emang masih penasaran banget. Iya. Iya, bersedia gak Kong kira-kira Kong kalau dimainin lagi Kong? Bersedia. Iya. Itu antara pecahan langkah 4 ya. Tadi. Oh. Nah, ini dengan selanjutnya pecahannya langkah 5. Oh, gitu. Nah, selanjutnya. Nah, ya kan? Tadi proses pertama itu ambilan luar. Ya kan? Nah, sekarang pecahan langkah 5 ambilan dalam. Oh, pecahan langkah 5 jadi ambilannya dalam. Ambilannya dalam. Luar tuh ambilannya ada 5. Dalam tuh ada 7. Oh. Jadi 12 ambilan. Oh. Banyak banget ya, Iya. Kong ya. Iya. Nah, sekarang saya mau melihat nih sama penonton juga, mungkin mau melihat bagaimana cara pengambilan dari aplikasian dari 12 jurus tersebut. Ambilannya maksudnya, ambilannya. Ya, Bang, saya minta ini Bang berpendapat ambil-ambilannya Bang. Ya, ini kayaknya kalau menurut saya mah kayaknya bagus banget Bang. Iya. Oke, saudara, kita minta lagi nih biar lebih enak lagi. Ini lagi terus ya. Sila. Ikut. Terakhir. Cek. Masya Allah, ya subhanallah, cakep banget, ya cakep banget. Mungkin termasuk bener-bener langka di Sanggarji ini, ya. Jadi tadi ngabisinnya, ini orang kalau udah diginiin, wah udah gawat dah, iya. Udah diginiin, ini bisa patah nantinya dia punya pinggang, ya pinggang belakang, iya. Waduh, jadi kalau menurut saya di Sanggarji ini, ya di dalam silat Sanggarji, kalau menurut saya bagus banget, iya. Oke, saudara, saudari dimanapun Anda berada, ya jadi kalau ingin yang pengen belajar atau mengembangkan kelestarian bela diri, khususnya bela diri seni pukul Betawi, ya bisa langsung datang ke Sanggar Kong Ji, ya yang beralamat Jalan Bambu Larangan RT 4 RW 9. Ya, benar gak? Benar, Kong? benar. Iya. Jalan Bambu Larang RT 4 RW 9 Kalideres, Jakarta Barat. Iya, nanti alamatnya saya akan tulis di deskripsi maupun nomor HP-nya juga, ya begitu. Akhir kata kami dari channel Bambu Larangan ya dan perguruan Sanggar Kong Ji yang dipimpin langsung dari guru besar yaitu Babeh Mamun ya. Akhir kata ya, tonton terus dan ikutin terus, jangan lupa subscribe dan komen ke channel Bambu Larangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.